Ka to vo, ka to vo. Lungdam peuhmah ei. Tu a khawmpi sawmveina ah maw, health talk kigen ding in, hih dan a health talk gen ding a hong seh siate ahi zongin, hih taka ei i vek a mate hun nuam zat theih nading a, hiah inntek pawlpite zong hih teng pan lungdam peuhmah ing ci-a pan masakin gen nuam ing. In, i kipat ma maw, na vek vua nong ding thei uh dia, na vek vua nong ding phot vo le maw, dingsak phot ding. Tua leh tukum 2023 mate, kum lang bei ta ding ai ve, mate, January pan June kha hi ta. In, tu kha guk sunga maw, ka ci na ngei vet kei a ci na om vua leh tu vo. Ka ci, mate, January, tukum 2023, January kha pan June kha dong, kum lang bei ta mate, ka ci na ngei mahmah kei na ci vua leh tu vo. Ci na ngei vet lo maw? Ok, ok, ok. Tua leh, na khol. Na ding, na ding lai, na ding lai. Hih mic a kihong thei dia. Testing, testing, ok. Ka nu dong pah ni leh. Ok. Aman zong thei lo. Na bang na? Ka lutang na khuasik bukhu vei. Lutang na khuasik bukhu vei. Ni bangzah sung? Kal khat val. Kal khat val. Mate, tua na hih laitaka lumcip maw, ahih kei leh na sem thei maw, hia na condition hong gen pian aw leh. A masa, a nat laitaka bel sem kawm zo, sem zo. He he. Ka dam cianga ka lunga min sem zo nawn lo. Na sem zo nawn lo. Ok, lungdam peuhmah ei. Ya, Nu Lun, dong pak ni leh. Tua nang, na bang na hia? Kei pen maw, ki-at. Ki-at. Ok, na ki-at leh, na hun bangzah vei, ta na ki-at leh, na recover kha? Kha thum. Kal thum. Kha thum. Kha thum. Mate kha thum suk bang. In tua kha thum sunga, na hih pongman na sem thei hia? Sem thei lo. Sem thei lo. Mate, lupna ahih kei leh inn ah om kha. Mate, lungdam peuhmah ei. Khat dong lai ni maw hia? Ok. Nang na bang na? Kei zong khuasik nat tuam ci. A dang teng tu thei tau ci. Ok, a den ciang, a den ciang hong sam kik ding maw. Na bang na le? Oh, ka khuasik in. Khuasik mate. Khuasik ci. Khuasik in kal bangzah sung, ni bangzah sung a sawt hia? Kal khat bang in. Kal khat bang mate. Tua na hih laitaka bang, nang pongman dana na tang thei hia, ahih kei leh hih dana lumcip maw, ahih kei leh tucip maw, ahih kei leh na khawng na sem thei hia? Na bel sem zo lo, a hang la lum zel, tu zel ci dan. Lum zel, tu zel mate, a hang na tam deih dan na kihei thei lo. Kihei lo. Ok, lungdam peuhmah ei. Ok, tua cianga, tua leh, ok. Mate in, a tamzaw hi lehang mate, ei i ci nat ciang beka, i ci i health mate, a kithupit lam thei pan. Mate, kei bang nung kal thum kal li lai bang hi leh, bukhuh vei kei e. In bukhuh vei kei in, bukhuh vei mai maw, bukhuh vei lo, thupit lam thei lo. Mate, innteng pan e maw, hih bukhuh vei lo dih khawng e maw. In, tua khawng e, mate, innteng pan hih khuasik bang ahih kei leh, cisa ahih kei leh, lutang na khawng bang e maw. Lutang a nat loh ciang lah, lutang na thei dinga kiummawh lo in e maw, kithei lo. A hang i nat ciang bek, mate, ya, ki-atte bang e maw. Oh, kei tukum New Year's resolution a e maw, oh, kei tukum ki-at ni ngei ci-a, common resolution bawl lo ai ve. Mate, ai hang, mate, ai hang hih dana, ei theih loh kal, ahih kei leh ei theih loh hun, ahih kei leh ei deih loh hun, khat veivei ciang e maw, hih dan hong piang thei. Mate, tua cianga, i cidamna i cih pen hi leh khat veivei ciang, cidamna zong hi thei, cidam lohna zong hi thei. Mate, health talk kici-in a hang khat veivei ciang, disease talk bang kici thei zen e mate. Tua ciang a tamzaw hi leh en i pumpi pen hi leh, i ngaihsut ciang hi leh i dam loh ciang bek i ngaihsun. Mate, tua ciang tua thupi hi. In, ken hih organizer mate siate ken siam ka sak uh bang hang hiam cih leh, na Pasian tawh kimu dingin kiging in ci mate. Na Pasian tawh kimu dingin kiging in. A tamzaw hi leh ei en e maw, Pasian tawh kimu ding i cih ciang bang ngaihsun hiam cih leh, aw, vantung gam i tun ciang Pasian tawh kimu ding a kingaihsun. Mate, ahi hang, tu zingsang a Sia Mangpi a cih mah bang a mate, Pasian tawh kimuh ding, vantung gam ah Pasian tawh kimuh ding pen hi leh, cik ciang ki-prepare ding i hia? Tuni i ki-prepare kul ding ahi ve. Mate, hih dan a ki-prepare, kiging cih ciang na a tuamtuam kiging. Mate, tu bang example ah, sang naupangte bang. Mate, tu zawh khat thum ciang lai uan ding hi leh, tan 10 lai bang ci ni mate, ei a tamzaw thei ciang a, tan 10 lai bang hi leh, March kha ciang lai uan ding pen, February kha ciang lai sim pan leng a sempi dia? Sempi lo. Mate, February kha, January kha zong e, sempi lo. Mate, kha khatte bang hi leh, tan 9 a man ciang, tan 10 lai ka kah ding a kipan pah uh ahi ve. Mate, Kawlgam ah a na khatte bang e maw. Kei bang ka tan 10 kah lai hi leh, tan 9 a man kuan ciang tan 10 lai kipan ta zizen e mate. Hi a na, lai a hakat, mite tawh i kithuah ciang e maw, amau zong tua dan hi. Tua dan mah bang a maw, ei zong Pasian tawh kimu ding in kiging in i cih ciang, Topa Jesu hong tuah ding a zani a kigin kipan leng i lap dia leh? Lap lo ding. Mate, a zani a zong tua na kilap lo ding e, mate in, a phadiak ah, hi na na lai ua, sami puai khong i phi ciang e maw, a examination date kithei ahi ve, mate. March kha ni 5 pan, March kha ni 5 ni Myanmar sa phi ding, ni 6 ni English sa phi ding, tua na kithei ahi ve, mate. Tua nangawn, tua nangawn i theih khol nangawn e maw, nakpi tak i prepare kul. Topa Jesu hong tuah ding hun i thei hia leh? Thei lo. Tua ciangah, tua tuzan zong hi thei, zingciang zong hi thei. Tu zawh kum 1, kum 10, kum 20, kum 100 hi thei, kithei lo. Tua ciangah, tu zingsangah Sia Mangpi hong ci mah bang maw devotion ah, a tawntungin i ki-ready kul ding hi. Mate, in tua ciangah tu kal sung hih khawmpi ah sia tampi tak mai, Sia Kham Bawi ahi zongin, Sia Dal Mang ahi zongin, zani tak a hiah a tuamtuam siate ne maw, kha lam pan, te, kha lam pan koici, hello, kha lam pan ne maw, koici kiging ding ci a, Lai Siangtho a dim, Ellen G. White i thugen teng khempeuh a dim tawh hong kihilh lai ve mate. Kei bang, ken kei bang e maw, tha ngah lua in, kha lam ah bang e maw, hat zaw zizen. A yang tuni pen hi leh, tu hun na, nai khat sung, nai khat sang bel tam zaw kenteh, in bang gen ding hiam cih leh, kha lam ah zong thupi, in pumpi lam ah zong thupi. Mate, tua bang, ka nu bang dong kipak zia leng maw. Tua leh nang bang e maw, na ci, kal khat sung na ci na laitak a maw, nang na deih dan a maw, thu na ngen thei hia? Cihmawh mahmah ciang bel a tom a kingen thei, ahi hangin a i deih dan a bel kingen zo lo zaw. I deih dan a kingen zo lo zaw mate. Teng pan hiah, hong dong kik ning kei mate, dan a kong dot sate. In tua leh, nang bang na ci, nang na ki-at lai bang hi leh maw, nang i, tua na Pasian na khong sem nuam ai kia leh maw, tua na, nang i deih dan a, na ta nuam hi leh cin, na ta thei, na ta thei tia? Ta thei lo ding. Tua ciangah e maw, kha lamah hat kei dingin e maw. Aw, khawmpi, mate, Sia Dal Mang i thuhilh, Sia Theng Ai i thuhilh, a tuamtuam siate, tuamtuamte i thuhilhte maw. Tha ngah kei dingin e maw, kha lamah hat kei dingin teng pan. Aw, Pasian na sem ning e ci a, i kei zenzen hang e maw. I ci dam kei leh, kisem thei lo ding hi maw kai ve. Mate, tua ciangah, i Pasian tawh kimu ding i cih ciang i kin dingah, mate, kha lamah zong thupi, pumpi lamah zong thupi. Mate, tua ciangah, mate, tua ciangah ken Tuni a tawmcik i ki health talk ci ahih cianga maw, ken presentation zong nei lo e maw, ei ki talk ding e mate, kiho ding. In tua cianga no zong na participate, hiap mic nih bang nei. In tun ei kikup dinga hi leh maw, tuni ei leitungah i om laitak mate, Pasian in hong piak pumpi, bang ci leh i sih ciang ahi zongin, vanleng, vantung gam i tun ciang ahi zongin, i pumpi i piak kik kul ding ahi ve mate. Tua cianga leitungah i neih lai sungteng, leitungah i neih lai sungteng en koici kep ding, koici zat lehang, koici zat lehang maw, i Pasian tawh i kimuh ciang koici kigingsa, koici kimuh ding mate. Bang hang hiam cih leh i pumpi, tun bang example a khat hong gen ning ei. Khedan, khedan a zang i om lai hia? Khedan mate, pencil. Tun bang khedan bang zang ding ci ni. Inntek pan nang i na kompa bu ah khedan li bang om ci ni mate. Inntek pan tun laivuan phia ding hita, laivuan phia ding inntek pan kompa bu ah hong inntek pan khat na tel a leh a ding mate, na min a na ciang a mawlpi hi leh tua zang thei maw, zang thei lo? Zang thei lo. Tua ciang tua kia in a dang khat na lak kul mate. Tua leh nang na zat ding ciang e maw, li na tel ciang e maw, a mawl tel ding maw, a kia leh hi na a kihiamsa, a ki sharpen sa tel ding. Ai mate, a piangsa, a ki sharpen sa tel ding mate. Tua mah banga mate, en thu ngetnget ding en aw, aw Pasian aw, hong zang in. Aw Pasian aw, ka nuntakna nang hong ap nuam ing, i cihcih hang, ei mate, khedan a mawlpi i piang leh Pasian in hong zang thei dia? Zang thei lo ding mate. Tua cianga i kha lamah zong maw, i hiam mahmah kul, teng pan i pumpi zong maw, i health ah zong i hiam mahmah kul ding thupi hi. Mate, example mate, laivuan zong hi. Tu example ah hi leh nu le pa ta nei, a nei tungte bang hi leh maw, amau prepare ding tampi tak om ahi ve mate. Ken bo ta nei nai lo, zi zong nei nai lo, ahi hang hong cite ka zak sawn nai ve maw. In tun example bang hi leh maw, ta nei tu, na ta a nei cilte bang hi leh diaper mate, a paina na va diaper bag tawh kithawi uh ahi ve mate. Bang a hun ding kithei lo e mate, nau a ek a thak ding hun ding kithei lo, a cianga ki ready den kul maw. Tua mah banga ei zong mate, ei zong Pasian in hong sap hun ding kithei lo mate, Pasian in zong hong cia, hong tuak kik ding zong hun zong kithei lo e. Ahi hang ei i ready den kul ding. Sorry, sorry. Sorry. Okay. Okay. Tua cianga khat veivei ciang mate, mi khat tawh kimu ding, kigin ding i cih ciang, khat veivei ciang kilawp thei, khat veivei ciang ki nervous pian thei, ahi hang khat veivei ciang ki excite thei mate. Tun bang mate, tun hi a Pasian tawh kimu ding, kigin ding i cih cianga mi khat tawh i kimuh ciang, i kimuh ding ciang i emotion tuamtuam om thei ve mate. Tun bang, kei bang mi khat tawh kimu ding cih ciang, for example, YAS Parkland a ka kah laitaka, ka kah lai khawng bang hi leh maw, thu mang kei leng, ahih kei leh hong ki-time pio leh, aw, siama ka khaw nei de, ahih kei leh, aw, sia yi a khaw nei de, hong kici ne maw, aw, siama pi, ahih kei leh siapipa tawh e maw kimu dingin, siapipa tawh zong kimu ding, ama i ciang tawh kimu ding ci ai maw, i lungsim sungah om khol ai ve mate. Hi teng pan tua mah banga maw, ei zong e maw, Pasian tawh kimu ding i cih ciang e maw, i lungsim ah bang om hiam mate? Lawp maw, bang hang lawp? Teng pan patau maw, bang hang patau? Mate, ei bang hi leh, aw, hi Pasian i hong pai kik ding mate, a thu mang hi lana i hih ding, i hih hi a leh Pasian i hong pai kik ding lawp ding i ve. Ahi hang ei mangthang a mate, ei le ei ki ready kei leng hang, Pasian i hong tuak kik ding maw, kipatau ding. Bang hang hiam cih leh, amah tawh ton kei lehang, hih Satan tawh kiom ding ahih ciangin, mate. Tua ciangin, hih dan a Pasian tawh vantung gam ah i kimuh nop a leh, a preparation pen, maw, nam nih, nambat khat hi leh tun kipan, nambat khat leh tun kipan ding, a preparation pen, nambat nih hi leh leitung ah kipan ding. Mate, inteng pan ei leitung ah hi leh ei pumpi, koici, Pasian tawh kimuh ding a maw, i ki-prepare kul ding hi. Okay, tun activity khat hih ding, hih kik leuleu ding maw. In question thum hong kidong ding maw, in ahi hang no tun group a tuamtuam bawl ding na hi ve ua maw. In tua group ah mi a tawm pen thum, a tam pen guk maw. Na ki-en giaugiau in la maw, koi teng kua group teng cih, na ki-en giaugiau in la, tun na ki-form thei uh dia. Mate. Group a tawm pen thum, a tam pen guk. Okay, na ready uh hia leh? Group a nei lo kua om? Group a nei lo. Group ta bawl ding maw, a tawm pen mi thum, a tam pen mi guk. No, okay, group nei maw. Okay. Question number 1 maw, no na kikup ding ah mi khempeuh in na dawn kul ding maw, in tua khit ciang a ken na group a tuamtuam ah hong paipih ding. Question number 1 hi leh, nang le nang maw, ki-rate ding. Te Amazon ah 1 star, 2 star, 3 star, 4 star, 5 star cia ki-om thei ven maw, delivery khawng e. Tua ciang a nang le nang tun ki-rate ding. Mite ki-rate ding hi lo ai maw, nang le nang. Mite thu gen lo ding, nang le nang thu. Nang le nang i na cidamna maw, ka health pen e maw, hih zah rate ning ei. 1 star maw, 2 star maw, 3 star maw, 4 star maw. Mate, kikup in la, inn teng pan na group leader khat maw, seh dingin tua in ne maw, na pinmiah, na average tuat ding. Okay? Minute 4 hong pia ning ei maw. Nambat khat hi leh, nang le nang, 1 star pan 5 star ah, nang le nang na cidamna maw, koici rate ding na hiam? Nambat khat. Nambat nih hi leh, na group leader in a pinmiah mate a average tuatsak ding. Okay, minute 4 hong pia ning ei leh. 1 star pan 5 star, a tawm pen 1 star, a tam pen 5 stars. Tinchah a hat lote na phone ah calculator om ai maw? Tua zong zang thei. He. Na man vua le maw, na group leader a khut lamsak vo. Na group leader uh a khut lamsak. Okay, hi takate man ta. No tuattuat lai maw hia? Khut lam ve vua na man vua le. No man ta maw? Hia taka nungte. No man nau hia? Maw, no hia taka man ta maw? Hia, a mai lamate le man ta maw? No man, no zong man. Okay. Okay, hi ti ka nai, hi taka a nai penpen team tawh kipan hi. Okay, no i, na group i, na piania bangzah, average? 3.7. 3.7 ci e. Tua pen amau le amau a ki rate maw, kua tam pen? Oh. Lawmta nih. Lawmta nih. Amau 5 star. Five. Kua tawm pen? No teng li, star bangzah? Three. Three. Three kipia, teng pan 5 star. Okay. Thupi pia mah e. Hi tangah ka Pa Mung te group dong pak ni leh. No i na average bangzah? 2.4. 2.4. Kua tam pen? Pa Suan a tam pen. A bangzah? Thum. Thum. A kua tawm pen? Tia le Hang Buai a. Bangzah? Nih bek. Two. Oh, okay. 2.4. En te pan two, two, three. Mate. Ei taka pai ni le kua, na group leader kua hia? Okay, ci ni le mate. No i na average bangzah? Kua 4.0. 4.0. Okay. Kua tam pen? Ya, Sia Manu a. Oh, Sia Manu kimuang pen ai ve maw. Bangzah? 5 star? 4 star bro. Oh, all star. En teng pan a tawm pen kua? Ya, gen dah ding le mate tua. Okay, ci ni le. Okay. Tun no le no ki bangci ding hia, ki rate mate. 1 star pan 5 star. Tua le tun question nih dong ding maw. A yang question nih dong ding, a yang khat kidong masa ding. Number 1 hi le, kei le kei, mate, mat thum kipia hi leng, mat thum pan mat li ka hih theih nading a, mate, kei nuntakna ah, ka lifestyle ah, hih sem leng, hih hih leng, thum pan li kahto ning. Mate, khat na ngaihsun vong maw. Tun bang, Pa Mung nang bang 2 star hi ve cin mate. Tua two pan three na kahto nading maw, bang hi le cin maw, nang le nang, okay, 3 star hi ning ei. Cia kitan mat ding na hia, mate, na ngaihsun vong maw. Mate, tua kei tun minute 3 sung, mate, hong pia ding. Kikum ding, na lawmte kiang zong ve, na group te kiang zong ve maw, na kigen vo maw. A 5 star te bang hi leh, oi, 5 star ka hih suak nading e maw, bang hih hih leng 5 star piang suak ding ka hiam. Mate, kei, minute 2, minute 4 hong pia ning ei leh maw. Na man vua le thu, na khut na lam vo. Na group, kei hita khat man ta, man ta. No man ta maw. Mai lamate. Na ready uh hia? Okay, ready maw hia? No ready ta maw? Ready. Okay. Nong i sap nai lote sam ni leh. Okay, okay, okay. Hong pai ning ei leh, Thang Lek. Okay. U Kim Kim. Nang le nang baseline ah mat bangzah kipia, in teng pan khat na behlap ding bang hi le cin kibehlap ding na hia? Well, kei bel baseline ah 3.5 a kipa. 3.5, yeah, okay. Yes. Tua pen 3.5 pan a 4.5 ka tun ding pen, an ka nek pen hiam ding hi lo, hiang a, hel ding. An nek ding pen, okay. So, yeah, okay, Doctor Kim Kim in, amah le amah 3.5 kipia, mate, 3.5 pan 4.5 a kahtoh theih nading a, an nek dan khel ding ci, mate, an nek dan pen hi leh, tam na zaw ding, tuam na zaw ding hi lo in, bang hi ding e? Khel ding tua, kei tu laitak sa na kik ta kei ciang a tua pen khawlsak nuam, mena vegan lam suak nuam zaw. Okay, sa, tua te, an nek lam ah, tam na zaw ding hi lo in, tuam na zaw, tam le tuam a nek zawk ding hi lo in, mate, ama i ngaihsutna hi leh, bang ne khel ding, mate, sa pan, vegan, mate, vegan na cih ciang bang na cihna? Vegan na cih ciang pen sa pha lo, maw, tua pen ante, ganhing pan hi lo zong hi thei maw, like eggs, aktui na thei lo, cheese cih khawng na thei lo, milk cih khawng dawn thei lo. Okay, vegan le vegetarian kibang lo, mate, vegan pen hi leh, sa pan hong pai ngiat, mate, a tuamtuam maw, na thei lo. Okay, lungdam peuhmah ei. Okay, hih lam pan a nungah. Ya. Tang lek nang. Khat mate. Tua nang le nang mat bangzah kipia? Khat. Mat khat kipia. Ha? Khangto nuam lua e, mate. Bang ci lai khat pan nih, thum, li, li vei tak khangto thei ding ai ciang ai maw. Thupi e. Tua le khat pan nih na kahto theih nading a, nang bang hih ding? Nitak an buhkang ne lo ding. Nitak an buhkang ne lo ding. Okay. Nitak an buhkang, bang hang nitak an ci? Kithau lua. Kithau lua. Mate, tua le bang hang buhkang, buhkang, bang hang buhkang, bang hang buhkang ne lo ding? Buhkang pen kei theihna ciangah thausak gawp cih dan pian ven a man hian e. Tuan hi thei mah ei. In, tua le nang nitak lam buhkang na kei le cin bang na ta ding tun? Kim pe cin na gil kial ding deih lo kai ciang a e maw. Brown rice tawh laih ding. Brown rice tawh laih ding. Quinoa rice khawng nek sawm e. Quinoa rice khawng, mate, okay. Tua huan nak le suak ve maw. Ai, vai, tua bang ken nak hong hu thei lo. Tua le, mat khat, mate, tua le, U Thang le ken mat khat pan, amah le amah mat khat kipia, mate. Mat khat pan mat nih a kahto theih nading a, mate, khat khel ding hi leh, nitak an, mate, nitak an pen hi leh, nitak an ne lo ding a ci hi lo ai maw. Nitak an a nek pen laih ding. Amah, buhkang hi leh kham thei lo e. He, buhkang hi leh kham thei lo maw. Tua ciang brown rice khawng, quinoa rice khawng leh lim lo ahih ciangah kikham pahpah lel. Oh, tua hi ding ai maw. Okay, okay. Lungdam peuhmah ei. Ya, a nungah khat tel lai ni maw. Kua i volunteer tam? Ai, ya, okay. Tua le nang le nang mat bangzah kipia? Teng pan mat tua na, okay, tua phi masa ni leh. Kei le kei pen mat thum kipia. Amah le amah mat thum kipia. Mate, tua mat thum pan mat li na kahto theih nading a bang hi le cin kahto thei ding na? Tampi tak om. Khat pek, khat pek hong gen o leh. Okay, tampi tak lak pan khat maw. Pen, an nek tui dawn mah maw. Ai, an nek tui lam mah maw. Bang nitak an bang hi leh pen ngilvah pian ta e. He. Ne nawn lo leng hoih ta. Ai hang a pen ne kik kha zel e. Tua pen, ka ngil khawng vah pian leh tawmtawm khiam ding e. Ciang nek ne lo thei ahi leh zong ne nawn lo ding. Ahi kei leh tua an lam mah maw. Nitak an ahi zong, ei a dinga cidamna tawh a kituak ante nek zawh sawm ding. Okay, tua na mai na len lai o. Tua le mate, ei kei zong e mate. Oh, ne nawn kei ning ci cin ai hang kuang khat bang e maw, ki nek beh thei ai ve mate. Tua baih lua. Tua le nang le nang koi ci kitheng ding? Kei le kei pen ne nawn lo ding cih kul mai lo dia. Oh, tua le na kuang pai ziau ding maw? Pai ding, pai mai ding. Ha nawt ding. Ha nawt ding. Ha nawt khit limlim, an ne lo ding. Okay, okay. Lungdam peuh mah ei. Mate, tua hong phiaite khut beng ni leh. Okay. Tua le tun mate. Hih i exercise pan, hih ei i exercise pan hileh ei cidamna mate, ei i physical health, ken hong kidot ciang e maw, na baseline bang mate, nang tuni na mui in bang, ei kha khatte hileh mat khat pan kipan ding, kha khatte hileh mat nih pan kipan ding, kha khatte hileh mat thum pan kipan ding, kha khatte hileh mat li, siamahnu bang hileh mat nga bang hita e mate, a te huai peuhmah. Ahi hang ei i kipatna mun a tuamtuam om thei. Ahi hang tua pen hileh, a thupi pen hileh, mat khat pan kipan maw, mat thum pan kipan maw, mat nga pan kipan maw, tua thupi lo. Tua bel thupi, ahi hang tua thupi pen hi lo. Bang thupi hiam cih leh, nang mat khat na hi a leh, aw, mat nih pai nuam ing ei. Mat thum na hi a leh, kei mat li pai nuam ing ei. Mate, tua na lungsim, kei i tu laitak kei dinmun pan a hoihzaw tawmcik, mate, tua ka kah theih nading tua lungsim kisam hi. Mate, kha khatte bang e maw, couch tungah bek om om, Mangte ciana couch potato, mate, couch tungah bek om om, chips ne na en teng pan, oh, zing ciang e maw, Usain Bolt dana marathon tai nuam ing, ai ka le maw, hiana marathon khong tai nuam ing, a lungsim zong om thei e ve mate. Eng tuan hi lo, khat tawh na kipat a leh, nih na pai kul masa ding. Nih tawh, nih khit ciang thum, li, nga. Mate, tawmtawm ta a, i kahto ding. Mate, tua zong khat. Nambat nih hileh, ya, dena i kigen mah banga mate, hih theih tampi tak om. Maw, hih theih tampi tak om. Online ah zong sim lecin zong hih theih tampi tak om. Mate, koici improve ding cih zong hih theih tampi tak om. In, ai, in teng pan sim zong hi thei, lawm le gualten zong ong gen zong tampi tak om thei. Ahi hang, maw, a thupi pen hileh, khat teel masa ding. Mate, oh, tuni bangmah hi lo khat in e maw, zing ciang, oh, zing ciang, sa ne nawn kei ning ila teng pan nisim ta minute 30 sing maw, exercise ning ila teng pan, nitak an zong ne nawn vet kei ning. Thum le li bang e maw, hih lecin, vaihawm lecin e maw, khat zong tung lo ding. Mate, tua cianga, khat ta bek, mate, oh, tua, kal khat sung, ai kei le kha khat sung, maw, oh, hih khek ni, mate, U Thang Lek bang hileh, nitak an, ne nawn vet kei ning a ci hi lo ai maw. Nitak an a nek zong kibang veve ding, ahi hang an kang ne lo ding. Mate, ya, Doctor Kim Kim bang hileh, mate, sa ne, an ngawl ning a ci hi vet lo, mate, ahi hang, a nek laih ning. Mate, ka nek laih ding. Mate, teng pan hiah zong an ngawl ning tua na kuaman kici lo ai, mate, an ngawl ding tua kici lo ai hang, kuang nih ka nek a leh, kuang khat le lang ne leng, mate, tawmcik kitat ta zaw ding. Kuang khat le lang a nek khat hi lecin, kuang khat, mate, tawmtawm ta hi ding. Mate, tua le tun, a tamzaw hileh, en i pa, i thu i gen pen hileh an nek, mate, bang an nek thupi a le. Kei un ta khawm tai, mic tawh, mic tawh. Ya. Bang hang i an nek thupi? I tha a hat nading. I tha a hat nading, mate. Tua le, tua an tawm nading a cite ne maw, tha hat nuam lo maw hia? Bang hang an tawm nading e maw, ci ci o hia? Oi, hia. Bang hang hi ding? Cidam nading. Cidam nading mate. Bang hiam cih leh i an pen hileh ngaihsun le hang maw. Datsi, tun bang e maw, kawpi khong e maw, inn lam khong hileh, datsi a hoih le a hoih lo om a thei ve mate. Mawtaw thak nei lecin maw, datsi hoih zang ding maw, datsi hoih lo zang ding? Datsi hoih zang ding. Mawtaw lui e maw, tu zawh, kum 20 sung bang e na zat khat e maw, datsi a tam mante zang ding maw, datsi a tawm mante zang ding? A tawm mante zang ding. Mate, tun Pasian in hong piak i pumpi pen hileh, en bangzah nei? Khat bek. Mate, tua le i khut khong e maw, i khut khong liam le, bang lo thua maw, khut khong bai le maw, tua ei a ding a bei hi ta maw kai ve. Mate, kawlawm khat bang, a tam, mate, a nih bang e maw, accident tuak a ki-at kha e maw, tua cianga a tam, mate, Zopa bang kici a le tam. Khutpi hai mai, khutpi a nei lo suak mawk. Mate, Topa Jesu hong tun ciang bek khutpi tawh, amah i khutpi tawh a kimu kik ding hi dan, hi tuak e maw. Tua cianga, Pumpi khat, pumpi khat bek i neih a cianga en hoih taka i kep kul ding mate. Datsi set mate, mawtaw thak i neih ciang datsi a tam man a hoih penpente i zat nop bana maw, nop dana mawtaw thak khong i neih ciang e maw, ka nu le ka pa bang e maw, mawtaw thak a nei vua, hahah den e mate, a na khat nin ngei lo mate. Tuan e maw, tuan mah banga maw, ei zong e maw, ei pumpi khat i neih mate, kum 10, kum tampi tak i phat hang e maw, ei a ding khat bek i neih hi maw kai cianga mate, hoih taka i kep kul ding. Tua cianga datsi mawtaw i deih khat mate, datsi hoih i zat mah bangin mate, i an nekte zong mate, bang ci leh tua pen ei i tha, ei i cidam nading hi maw kai cianga, ei a ding mate, ei a ding, eima a ding ai cianga mate, ei le ei i ki et kul inte pan, tua pen hi leh koi teng pan kipan ding hiam ci leh an nek pan kipan ding mate. Tua cianga tua example hoih thei mahmah ve maw. Buhkang ne ding maw, ne lo ding maw, sa ne ding maw, ne lo ding maw, tam ne ding maw, antam ne ding maw, antam ne lo ding mate, tuamtuam om. Okay. Tun buh bek mate. Tua le mawtaw example tawh pai ni. Mawtaw thak nei lecin maw, lampi hoih ah pai nuam maw, ai kei le lampi hoih lo ah pai nuam? Ci dih, nang mawtaw thak nei lecin maw, ai kei mawtaw hoih khat bek na nei e maw, lampi hoih ah tawn nuam maw, ai kei le lampi hoih lo ah tawn nuam? Lampi hoih ah. Lampi hoih ah tawn nuam. Bang hang? Ka mawtaw it kaih cianga. Mawtaw it kaih cianga. Siat ding deih lo. Hi lua mate. Tua cianga mawtaw nangawn ne maw, it mawtaw hi le kilei thei kik ai ve mate. Sum nei peuh leng, sum nei kei leng zong kilei thei veve mate, America hi le. Ai hang ei pumpi hi le kilei thei kik lo. Bangmah kilei thei lo. Siangwante kiang kilak bek kilak thei. Ai hang siangwante zong a tampi taka a phatuama hong bawlsak kei la hi tuan lo. Mate, tua ciang khat bek i nei. Tua le mawtaw ah lampi hoih tawn nuam ding hi le hang, ei zong ei i pumpi ah hi le a hoih theithei a i bawl kul ding mate. Datsi bek hi loin a mawtaw tawnna, tua le an tawh kisai lo a maw. Okay, tun na group ah na pai kik vo maw. Na group ah na question pen hi le other than food mate, an lo sim buang bang mun dangah na pumpi ki healthy theih nadinga kitheng thei ding mate. Question i thei hia, i tel hia mate. An lo sim buang maw, an lo sim buang bang mun dangah maw i pumpi ki, okay, na kikum ding na ve, minute 2 pen ding ei maw. A tuamtuam a ngaihsun zote mattam ngah ding. A question pen hi leh, an nek lo sim buang maw, diet lo sim buang bang mun tengah maw i pumpi healthy theih nadinga kihih thei? Note teng liquid phet. Oh, no, note teng le. Oh, note teng maw. Oh, hi, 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 hi. Okay, second 30 nei lai uh ci. Okay. Kipan kik dia leh, mate. Hih a nung pan. Kua group leader kua, kua nai vua? Okay, mic tawi pau leh. Okay. Okay. An diet lo simbuang mate, bang mun tengah i pumpi, i healthy theih nadinga kihih thei? A thupi mahmah khat maw. Kei bang bel thupi ka sak ah lamsiau, a ne sungah lamsiau, tua hi kei leh exercise lamtang ding. Okay. An mate, en den a diet tampi tak hun, tun hi leh, bangci hiam cih leh, lamsiau, ahih kei leh exercise. Lamsiau ciang, i inn lim pan an buk lamsiau dan maw, ahih kei leh koici dan lamsiau ding? Hi thei bang leh bel, khua-ul tolhsak hamtang leng maw. Khuahun tawh kisai maw? Hi lo, i khua-ul tolhsak. Oh, khua-ul mate, tua leh, khua-ul kai zah donga lam kisiau ding. Minute bangzah sung, second 30 maw, nai 1 maw, bangzah hi leh hoih ding? Tua bel ei kum tawh zong kisai in om ing. Ei kum tawh kisai maw? Kei bang bel a tawm pen nai lang bang siau leng ka lungkim pong ci. Nang bel, okay, tua leh, khun tawh khua-ul donga maw, nai lang bang lamsiau. Okay. Nang Texas pan maw, na khua gam a lum gam pan hi ding nai maw? Okay. Tua nuah hih group te ne maw, exercise ci mate. Exercise hi leh a tawm pen maw, hia, lamsiau mate, lamsiau dingin khua-ul kai donga maw, lamsiau, khat veivei ten leh, khat veivei ten lam a siau ciang hih ci pai e. Tua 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 khua-ul ngei lo ding ai mate. Hia na, tua tua lei mang, Kawlte ci tua tua lei maw hih ci. Hih ci lamsiau ding ai maw, khut bang, khut bang viksak ding ai mate, hia bawte dana. Tua hi leh minute 20, minute 30 bang lamsiau ding. Okay, a dang group. Hih group, okay. Tui tampipi dawn ding, tua cianga ihmut cimsak ding maw. Ihmut cimsak ding cih cianga pen, 12 nih khawngah lum dingin ah, zingsang nai 8 nai 10 ah tho ding cih bang hi lo. Vasate dana ihmu baih ding, zingsang tho baih ding, ihmut pongmansak ding. Okay, tui tam. Thupi ei, tua leh, tui tampi tak dawn leh rest. Mate, tui bang hang thupi? Tui bang hang thupi hiam cih leh, i pumpi a dinga pen, a tamzaw pen, i pumpi pen a tamzaw tui tawh kibawl ahih cianga, i pumpi a dinga tui pen thupi mahmah ci mai ni. Ci hi mai mate, tui, i pumpi a ding tui thupi. Mate, kha khat bang hi leh khua bang tam ul leh, Mangte cina dehydrate thei. Mate, dehydrate ciang ci song kina thei. Mate, inn teng pan, tua leh nang bang hi leh maw, ni khat tui bangzah dawn na hia? Ken ni khat in ah, kibang kei. Na sem leng tampipi dawn, inn ah om leng kei zong a tam, nasep zah tam dawn zawh lo pawl maw. Ahi hang na sem leh bel hih bottle te pen, a tawm pen 10, 10 bang dawn ing ni khat. A tawm pen 10 bang maw, thupi pia maw. Tua na ci pen tui mate, te pen a nih na na ci pen rest mate. Ihmut, bang hang ihmut thupi? Bang hang ihmut thupi hiam cih leh, ihmut cim hen la hi leh pen, bang hang, a tomin gen leng i an kam lim hi pah. I an kam lim hen la hi leh pen i cidam. I cidam in ihmut cim kei leh i lungtom. Ihmut cim lohna in pen nak khempeuh a sia i kipatna ci-in ken ngaihsun ing maw. Ihmut cim kei leh i lung zong tom mahmah e. Thupi pia mai. Tua leh nang e maw, zan 12 a ihmut ding deih lo, zingsang nai 8 nai 9 khawng a, mate, zan 12 a ihmut dingin teng pan, ihmut dingin teng pan nai 8, zingsang nai 8 nai 9 khawng a thawh ding, tua na deih lo zaw in, tua leh nai bangzah lum dingin nai bangzah tho leng nang deih zaw? Ken bel lai-ah, hih dan a, i bang a hiam, mipilte dan a lai-ah sim kei cih bang zong hi lo in ah, lai-ah ka simna zong hi lo, tua ciangah mi dan a tentan zong cih dan a, hih dan ciam mai tawh kisai tentan zong a pai kei hi lo. Ahi hang ka neu nungsang a kipan a ka nu le ka pa i hong pattah in bang hiam cih leh, vasate dan zui ding ci. Vasate pen, a hun zui in ihmu maw, khua a mui ciangah vasate ihmu. Tua ciangah zingsang ang masa khuan cih na, zingsang nai 4, nai 4, nai 5, khua a vak ciangah amau pen tho maw. Tua dan zui zo leng pen, nai i neih se lo hang maw, tua dan pen hoih penpen hi ci ka nu le ka pa in hilh khat hi. Thupi pia mai mate. Tua ciang ken zong support pia mai mate. Zan 12 nai 1 hong a lum dingin teng pan, aw, na rest deih i ngei cin teng pan zingsang nai 9 nai 10 dong ihmu, tua hoih lo mate. ahi thei leh a sawsaw thei a i mu ding, in teng pan a sawsaw a tho ding mate, in teng pan tui dawn zong. Okay, tun diet thu kigen khin, exercise thu mate, tun tui dawn le i mut rest mate, a dang e le koi group a hia, bai. Sunlight. A diakdiak a i hi Michigan vuk gama omte bang hi leh vitamin D3 cihna i pum sunga tua pen kitangsam mahmah. Tua kitangsam le thaguina ahi zonga maw, i ci zawzaw khamkham, kham ngaungau cihte kinei. Tua hi maninah nitang i ngah ding kisam. Ni a tang ciang, ni hong suah cianginah tua vitamin D pen i awi ding kisam. Tua cianginah tampi takinah kithei loinah work hour maw, nasep hun zong i cidam nadinginah i nasep hun, kumpite in a tatmat nai 8 zah mah sem leng, Monday to Friday sem hi leng, na ci nakpi taka dam ding cih kei i personal experience le ka kikupna uh tungtawna no gen teng zong ko nei maw, ahi hang a kibang lo, tuate gel om ei. Thupi peuhmah ei mate, tua le ama ci hi leh a masa pen le sunlight mate, i environment zong thupi ahi ve mate, environment mate, sunlight ahi zongin, ahih kei leh fresh air ahi zongin mate, tua zong thupi in, tua in pan i nasep, ei a tamzaw hi leh nasem vive ei cianga mate, ahi thei a leh evening shift te khong, night shift te khong bel le maw, hong kiseh le bel i pai kul le mate, nasep nei nuam leng. Ahi hang ahi thei a leh sun lam khonga Monday to Friday a na sem ding. Thupi peuhmah ei. Okay, a dang e, koi group? Na khut na lam vo. Oh, hi tanga, oh, Kham Boi. Oh. Khut bang lam toto zen ning inah. Thupi mahmah khat kigen kha lo tawh kibang in, tuni-a i zak lungsim siangtho cidam nading inah hoih mahmah ding cih khat, tua khat zong gen to lai ning ei. Okay. Lungsim siangtho ding maw? Tua lungsim siangtho cih ciang nong gen lai dia. Lungsim siangtho nading inah pen a hoih lama mu den ding le mi khempeuh pen kei banga Pasian in a it hi, i muhdah khat om thei mai cin o. I galbawl khat ei deihdan hong ngaihsun lote pen kiheh thei, lungsim khat in kilawm bawl lo thei. A hang muhdan kibang lo, amah pen Pasian in kei dana it hi cih dana muh theih ding, a hoih lama muh theih nading, tua in pen Paunak sungah cih dana i lunggim le i hehna inah guhtui tepkang thei cianah lungsim siangtho zong a bulpi khatah pha ding hi, cidam nang inah cih khat. Ei, thupi peuhmah mate, na mic na len lai o. Lungsim siangtho sak ding mate, dena khat hong kigenna hi leh khat veivei ciang i mut cim kei leh i lungtom thei. Mate, i lung i tom ciang i lungsim a siangtho thei dia? Siangtho lo hi ta. Siangtho lo hi ta. Mate, tua ciangah tun a ki-relate dan kimu ta hi ve. Mate, in teng pan, tua le tun lungsim siangtho lo dingin mi khat bang e maw, ken bang, U Kham Boi in e maw, hong ngetdan piang kei ve aw cin. Kei ka lungsim sungah na hehheh leng e maw, kei a ding phattuamna om dia, om lo ding. Mate. Gim mahmah ding hi lai. Kei thu, kei le kei, kei thu a na gim mahmah ding. Ahi hang a man la, ama thu a bel nuam na sa mahmah ding e, mate, a khawmpi a pai cin, ahi hang kei bel, U Kham Boi in hong ngetdan e maw, piang kei ve aw, cin kei le kei e maw, ka sin na so le e maw, sempi lo. Tua ciangah ei le ei zong mite, lungdam ei. Tua le ei le ei zong e maw, i lungsim mahmah zong, mate, i lungsim mahmah zong, i lungsim mahmah zong siangtho sak ding. Mite i muh, khatvei ciang i muh thadah khawng e, ahih kei leh i Mangte cin annoyed mate, i tuan zong om thei ahi ve mate, ahi hang tuate pen Lai Siangtho pan mah pai kik dingin thu ngen dingin e maw, lungsim siangtho sak ding. Bang hiam cih leh, tun bang lungsim siangtho lo a e maw, mi khat bang e maw, heh, ahih kei leh grudge mate, Zo pau a grudge, lana, a hoih lo a ngaihsun ding hi lehang maw, ei kigim e mate, ei zong kigim in teng pan ei zong i thadah, i sep ding zong sem zo lo, i lawm lo gualte tawh zong e maw, i pawlpite zong kisatsanna zong kibang lo mate. Tua ciangah tun i phawk kik tam maw, tua leh hi tangah exercise om teng pan rest le tui dawn mate, teng pan ya, environment mate, i sunlight le teng pan nasep hun zong mate, mansak ding, lungsim zong siangsak ding. A dang e le. Oh ya, khat, amah om ei. Kei dong kha kei mawk leh i lungnuam mahmah ding. Lungnuam mahmah ding. Bangcia lungnuam ding ci ve? Bangcia lungnuam ding? i zite, i tate thumang mahmah ding. Amen. Papite khut lam sin uh. Ei! Nupite khut lam sin uh. Ei! Tua hi leh lungnuam hi. Ei, thupi ei, thupi mate, papi le nupite zong teng pan, tate zong mate. A dang e le. A dang gen nop om hiam? Okay, hi tangah. Maitai den ding. Maitai den ding, bang hang? Maitaina in a cidamna hi, maw, kai tu maw. Oh. Maitai ding, lungnop den ding, na sia lam peuhmah ngaihsun ngei lo ding, maitai den ding hi pong. Tua khat tua le huih siangtho ding den ding maw. Ba chet na pe. Huih siangtho, huih siangtho. He, he, he. Kal khat in a, ni nih ni thum ta bang, nai lang ta bang huih siangtho ding den ding. Huih siangtho ding ding maw. Huih siangtho ngiat maw. Okay. Tua le nang le nang, koici kimaitaisak? Kei pen ka kimaitaisakna bang hang hiam, koici dan hiam cih leh, Pasian i hong itnate, Pasian i na lamdang bawlnate ngaihsun den maw. He. Pasian i hong kep, hong khualnate ngaihsun den, tua kimaitai zo suak ve maw. Okay, maitai dingin teng pan thupi peuhmah mate, maitai dingin teng pan huih mate. Tena sunlight a cih mah banga mate, i environment pan zong phattuamna tampi tak om. Nih la lai ni ngei, nih la lai ni ngei. A dang om lai hia? Oh, hia tangah a nungah maw. Khat, nausung na kiging lai, khat na kiging lai vo. Pasian min phatphat ding. Pasian min phatphat ding, bang hang? Pasian min phat, ka cih nopna, kei bang nung nam dam lo e maw. Dam lo in a, siavuante in a, damna hong pia lo in a, nemtuam nading bek hong pia maw. Ahi hangin a ken letui a ka sep maw. Hih praise and worship te hi zong Pasian min phatphat, lungsim khempeuh tawh Pasian phatphat tua ciangin hih ka pumpi pen lohsia e. Lohsia ciacia Pasian min phatphat hi ding ngeungau phat hi lo in a, ka khutte bengin ka khete hi dan a hi. Tua in a i ka sunga banga a siang lo kei dan, kei ngaihsut dan maw. I ka tuap sunga sikhal pen tua in tuisak hi ci. Oh. Maw, hin siavuante nong nget kik cianga dam takpi maw. Oh. Hi na, ka khut pen, ka betbetna pen, lai ka simna khat sunga hi, i khut sunga i tuapte khong, i lungtangte khong om hi ci. Tua i cia ka khut benga Pasian min phat in a, ka khete lohsia Pasian min phat in tua in a, damna hong pia hi ci ken um kaih ciangin a, Pasian min phatphatna zong damna hi ci hi. Thupi peuhmah, amen. Mate, Pasian phatphat ding. Tua in zong mate, cidamna tampi tak hong pia. Mate, Pasian phatphat le zong i lungsim zong siangtho ding. Mate, in teng pan a nam tuamtuam zong e maw, kithi pah ding. Okay, hia a nungah, okay, hi takah hong phiat ning ei le. Excuse me. Okay, nong piaksak le. Okay, nausung. Ci khong a nat a leh maw. He. Jesu hangin damna ka ngah hi. I kam mahmah tawh pulak ngiat ding. Pulak den ding. A tawm pen 10 vei nisim. Oh. Zingsang maw nitak? Ngiat den a na nat bang a tui le zong, a tui laitak a zong ci ding maw. He. Topa Jesu aw, damna nong piak manin ah ka lung a dam hi. Ai, thupi mate. Ci ding a na nat nit khia ding hi mai. He. Ahi hang a maw. Taklam tawh maw, veilam tawh? He, natna khempeuh hi lel hi. He. Tua pan cidamna i deih khempeuh zong maw. He. Hi na bang ci ding hi a, kidam takpi maw. Ai, thupi mate. I lungsim mahmah tawh zong i ngaihsut khit ciangin a kici ahih ciangin, gentehna ko hih teng bang kong pai ding vua, zingsang 9 ni a ding ding ci-in a, alarm zong koih se lo, 9 ni a khang lo ziau e. Oh. A hang pen na zu suak hi lo. Ka tawh 9 ni a ding ding ci ka hih ciang vua. Oh. 9 ni a, 9 ni san mah khang lo in, 9 ni a ding ziau e. Tua dan mah cidamna ding zong gen le hang hong piang ziau. Ina Pasian ni, Pasian na Pasian min, Pasian min mahmah. Pasian ina, he, i muanna, i kampau tungtawna Pasian in nang sem ni ci khat. Thupi peuhmah ei. Okay. Lungdam ei. Tua le mate, okay. Kicing peuhmah ei mate, na vek vua na khut na beng ziahziah vo tua, na khat teng. Okay. Tua hi i mipi teng i ong gen teng e maw. Kei ka notes ah om khinsa e. In no a taktak a no a vek a a thei na hi mawk nai ve vua. Tua hi cianga bang hang e maw, tua le tun bang hang koici zat ding. Mate, zat ding bek kisam tai mate. A thu a bel a thei vive. Kei sang bang e maw, tam thei zaw e maw, a teisei bang na siam zaw lai e maw. In ai hang e maw. Tua le bang hang Sia Lian Pau in bang hang kei hong sam mawk ai tam mate. Bang hang hi ding a hia? Amau theihte na thei hang, na theih amau thei lo. Aw. Tua le amau i theih lo bang hi ding a hia? Zat ding bek kisam ta hi ven mate. Tua le, okay, tun mate. နောက်ဆုံး ci ni mate, tun hi နောက်ဆုံး group activity. 2023 ah kha bangzah cian ta? Kha guk bek cian ta mate, a lang bei ding hi ta. Yeah. A lang bang bei ding hi ta mate. Tua hi cianga tun e maw, tua hong pai lai ding kha guk sung maw, 2024 New Year's kum thak maw, na dawn ciang, aw, khawmpi ah kei le kei, kei nuntakna a phattuam ding, kei ka cidam nadinga a phattuam ding mate, khat na resolution bel hi lian lo na hiang, hih a piang le bawl ding ei maw, khat bek ai maw. Tua minit 2 mate, tua ngaihsun dinga minit 2 hong pen pak ning ei mate. Tun mat, pa nang mat bangzah? Mat li, oh, te, mat li. Mat li pan mat nga. Bang hang? Kei mat li, mat nga hi ven maw, full. Mat li kipia, tam sem ngap nawn lo. Tha dah ta, amau hong sawlsawl ei cianga, mat li kipia, mat khat bek sam lai. Okay. A sem lai nuamten. Okay, hih pen a sem nuam lote a ding hi lo maw. A sem nuam laite a ding. Mate, mat khat na behlap nadinga, mate, tu kum bei ciang, aw, 1 star pan 5 star, kei le kei kei ki-rate nadinga khat kahto ning ei cih na hih theih nading e maw. Khat tel vo. Okay? Khat tel ding, minit 2 pia ding maw. Inntek pan na group tawh share ding. Inntek pan kum thak ciang nong le nong, nong le nong na kidot kik ding, na ciapteh kul ding uh maw. Okay, minit 2 hong pia ning ei. Okay, ki-discuss lai phot ding, ki-discuss lai phot ding, minit 2 hong pia ning ei. Okay. Tun mi nga bek share sak ding maw, i hun zong bei tai cianga, bei ding hi tai cianga. Mi nga in maw, mi volunteer mi nga in amau i half year resolution ci ding maw. Mate, tua cianga tun hong kisap ciang maw, nang na tun mat bangzah kipia, mate, inntek pan na hih nadinga tu kum bei dong, mate, kha guk sung hih mun liana hanciam ning ei, na khensat khat hong share vo leh. Koi, sa hong no. Kei kipan ni bon nambat khat. Huai bangmah thei lo bia kong lut le kei nambat thum kipia ing in, bang hang hiam cih leh tampi tak ka cidamna pen bangzah tak ka hanciam hang a kibehlap thei lo ding om ta in. Ahi hang a kibehlap thei ding omna ah, ka kuakua in hong sawlsawl in ah ka sawm pen tua kipan ka behlap nop a pen tua kipan ihmut cim sawm ning, bang hiam cih leh kong pai ma deuh a zong ka lungap kipan nuam e maw. Ni nih sung bang hi in kong kikhawm zo kei kha tam maw ci nak dah lua in ah. Ahi hang thu ngen in tua takteh hanciam a ihmut sawm in tuate tu ciang dong a dam lai ka ve in ka cihnopna in ah ihmut pen i nuntakna thupi mahmah ahih manin tua Doctor Tuang in pi in hong makaihna ah i vekpi in ah ama sang a thei zaw vive i hih zah khat in ah Ama sang a zui zaw vive i hih theih ni a hanciam na, ama zong lo ta maw. In tua hi cianga ei zong i cidam theih nading kei bang ka lungsim ah, hiah ka group ah ka lungkimna pen uh ah ihmut hanciam, ihmut tam theih penpen hanciam ni cih ko i resolution in number li ka ngah nang hi tua. Okay, number, thupi peuhmah ei, khut na bengsak pak vo. Mat thum pan mat li pai nuam a ngah nading pen hi leh ihmut cim kul ding. Mate, tua leh sama nun kum bei ciang na sit kul ding ai ve maw. Okay, thupi ei khat. A dang om lai dia leh a share nuam. Okay. U Cingpi maw? Okay, ci ni leh. Ken bang share nuam ka hiam cih leh, i hih khat peuhpeuh pen tawp pahpah lo dingin ah zopsuah nading hanciam ding maw. Thupi ei, tua nang bang hih ding? Ken bang hi leh maw, an nek pen pongmansak ding, ahi zongin exercise pen ni khat la ding, in ah zingte khawl ding hi lo, a lak leh ni khat a hih ding. Okay, tua leh nang tun mat bangzah kipia, nang le nang? Kei mat thum kipia. Mat thum. Mat thum pan mat li mate, kum bei ciang na kah toh theih nading hi leh na pongman a hih ding. Na hih khempeuh hih suak ding ahi hang, bangmah khel lo ding ahi hang, pongman a hih suak ding. Okay, thupi ei, mate, na group te na ciamtehsak o. Kei dang e leh, thum om lai. Kei pen siavuante na ci a damna, cidam mah ing ci ahi hanga, 2017 pana 2019 kikal thum vei ki-at. Cina bang hang dam, dam mahmah in bang hang ki-at ka hiam cih leh nasep over lua. Over lua in ah 12 hours a day, 7 days a week a na sem maw. Tua ciangah ka ci ka sa in zo lo. In ah ki-at ziahziah. Tua pen bang a khanto nuam ka hiam cih leh ka dam nadinga ka working hour hiam ding. 8 hours a day hi ding in ah, 40 hours a week. Tua pen ah, Topa ap ngiat. Tua ngiat sem leng, Sabbath ni la off thei, pawite la sim ziahziah thei ka hih ciangah ka cidam mahmah ding hi ci. Amen. Okay. Ci, na tam sem lo ding maw. Na khat restrict ding. Okay, thupi peuhmah ei. Nih om lai. Tena khut la maw. Okay. Okay, tena khut kua. Pak ding. Oh, ya. Oh, okay, hita Pa Mung teng pan, hita teng pai ni le maw. Tua tegel tawh teng pan i hun. Ka lawmten mah cidam thei lo, kei bang Doctor Tuangpi in cidam nading gen dei ciang bang gen tam, bang a lamdang tak hong gen tam ka cih leh, aman hong gen lo in ei teng gen saksak in ah. Na gen khempeuh uh man ci maw, kei ciangah bang ngaihsun ka hiam cih leh, tuni-a i siate khempeuh beisa hong gen bang, um bek lo dingin nuntakpih dia cih dan a, kei tung mang tuk kik in i gen khempeuh, za khempeuh kisin ding nuntakpih ding hong hi maw. He, tua in nang bang hih ding? A vekpi a e. Khat tel ding ci ve. Hi lo. A dawhna khat bek ei cia, a vekpi a nuntakpih kim ding, tua hanciam ding. Okay, okay, lungdam ei le, lungdam ei le. Okay, nau sung, okay, ha. Oh, ya, dega i sap nai lo khat, sampak ni le maw. A nungah. Tua nang le nang tun mat bangzah kipia in teng pan kum bei ciang khat na behlap nading a e maw, bang hih nuam? Kei bel mat lang khawng kipia. Mat lang. Tua khat le lang na ngah nading a bangzah, bang hih ding? Ina, nambat khat upna kisam maw. In khatvei April kha nipi kal thumna, zingsang nai 2 pawl deihtaka ka gil sung khawng na ina, tua cianga na khaksa e, cimawh pian in. Tua cianga deihtaka thu ngen ina, Friday ni zan ai ve. Topa aw, Bethsaida bual ah Sabbath ni ina mi damsak hi teh, tua dan damsak in, ci ina ka up takpi leh damna ngah e. Tua hi tak cianga up takpi na kisam. Dam nading pen Topa hong damsak in, hong um ing ci leng, tua hong damsak in a, tua Sabbath ni pen kikhawm zo. Tua pen damna i hih ding le zong, exercise i hih ding le zong, zatui i nek ding le zong maw, um takpi ding e. Khatvei khamtungah nupi khat siavuante kilak in, a kilah le siavuan pan laidal khat ah zatang nam thum nek ding pia. Suna khatvei, nitaka khatvei ci ina, aman zong tum suah ziau in, suna khatvei, nitaka khatvei a nek leh, tua laidal a nek leh amah dam e. A zatang ne lo a laidal a nek dam. Tua ciang siavuanpa kiang a pai kik in ah, siavuanpa, hih dan hong a sak kik lai-in ka dam siang nang ci a maw. Noptuam kisa lo a dam a cia. Tua dan mah kei zong Sabbath ni kigin ni zan pen dam siang lian lo in a hang a, ka natna teng khempeuh thuak nawn lo in tua ni kikhawm zo e maw, tua upna kisam sang ei, tua nambat khat ka ngah dan. I lungdam peuhmah ei mate, tua le um suaksuak ding mate, tua thupi ai ve. Ok. Tua le tun hun minute 7 nei lai ciang a, tua tawh hun beisak ni le maw. Tua le tun hih ei pawlpi in zong e maw, healthy lifestyle neih nading a framework mate hong hilh lai ve. Bang healthy lifestyle hiam cih leh creation. CREATION, creation. Mate, tua pen hi leh, ka na khat ciang i vek a tua a thei vive hi tuak i ve mate. C pen hi leh choice. Mate, nang le nang choice, mate, khensatna nei cei, mate, khensatna nei teh. Ka aw kei cidam nuam ing ei na cih nop a leh, na cidam nading a sem thei. Cidam nuam kei ing na ci a leh lah, nang i om dandan a, tua zong hih thei, mate, tua ciang a C creation ah choice om. Number 2, R, mate, rest. Tawlngat ding, mate, hiah, zan, mate, zan lum baih ding, zingsang tho baih ding, ahi zong ai kei leh, nasepte zong e maw, tampi tak ki overwork lo ding, mate, CR, rest. E, environment, mate, tena a kici mah bang a, nisa zong tuamcik, nisa zong ngah ding, huih siangtho zong dik ding, mate, inntek pan a tuamtuam i environment dang teng, mate, CREA, activity. Mate, tena exercise hi ding, a tawm pen, mate, lamsiau nangawn bang. Kei bang tua lam ka siausau teng bang e maw, tuni a ding a kicing hi ta e, mate, khua bang ul kei in. Tua ciang a, khua ul ding a maw, minute 20 a tawm pen lamsiau ding, mate, tua pen a tawm pen maw, nisim minute 20 lamsiau ding. Tun bang hi leh, Apple Watch a neite khong bang in e maw, a lam a siau bang e maw, ki record thei zen ai ve. Mate, tua ciang a ni khat, minute 20 sung a tawm pen lamsiau ding, khua ulsak ding, tuipu lohsiasak ding maw. Tua A, T, CREAT, mate, trust in God ci ai ve, mate. Tua ciang a Pasian zong mangngilh lo ding, mate. I choice te tawlnga ding, tua zong siam ding in teng pan, a tuamtuam i hi hang Pasian um kei leng zong tangtung lo ding. Mate, tua ciang a, T ah, trust in God. In teng pan I, mate, CREAT, I, thum bek cian ta, I ah hi leh, interpersonal relationships. Mate, interpersonal relationships. Ei le ei i kisatsan dan. Mate, lungsim siangtho ding. Mate, hih ei i lawmte khong, i nute khong, i pate khong, ai kei leh i tate khong, ai kei leh i unaute khong e maw, lungsim siangtho a en ding, mu ding. Mate, ka pa i ci bang hi leh, papite, nupite, naupangte, a hanthot dan a e maw, i interpersonal relationships zong khauhsak ding. Nih ciang leh mate, outlook, mate, outlook ci ciang na i muh dan. Aw, a hoih bekbek a ngaihsun ding maw, ai kei leh a sia bekbek a ngaihsun ding. Mate, tua kihih thei ai ve, mate, nang na ci na nat nop a leh a sia bekbek a ngaihsun thei. Tua nang i choice. Kuaman hong uk lo ding. Mate, ai hang nang na ci dam nop a leh na a tamzaw. Mate, khate bel sia luai ciang a, a sia bang i ngaihsut kul. Ai hang a tamzaw a hoih a positive outlook i nei ding thupi peuhmah. A nausung pen hi leh, and nutrition. Mate, an nek, mate, dana, i kigen mah bang a maw, an bangzah ne ding, i nek laka bangte ne ding, mate, ahara, mate, a nutrition om thei ne ding maw, om thei lo ne ding maw, tua tuamtuam i ngaihsut kul. Mate, tua ciang a tua i kikup teng khempeuh pen hi leh, a taktak a, mate, pawlpi hi Adventist sung pan mah healthy lifestyle framework creation. Mate, tua tuamcik hong gen kik ni leh, C pen choice, R pen rest, E pen environment, A pen activity, T pen trust in God, I pen interpersonal relationships, O pen outlook, N pen nutrition. Mate, tua teng sem le hang, ei le ei healthy thei ding. Mate, in, Ka ni kong ka chonopna hi leh minute 4 nei lai. Hih teng i hih, hih teng i sep a le maw, si lo ding a kicina hi lo. Mate, hih teng hih zo lecin e maw, natna tuak ngei lo ding a kicina hi lo. Ei leitung pen hi leh, mate, Adam le Eva hun a kipan fall, the fall hanga natna hong tung ahi ve. Mate, tua cianga hih natna pen hi leh Pasian in ei hong muhdah hanga hi lo. Hih natna pen hi leh dawimangpa i nasepna, dawimangpa hih leitunga sin hanga natna hong piang ahi ve. Mate, tua cianga en tu bang hi leh ei le ei a, ma ei le ei a an siang na thei, tawng a thei, a tuamtuam maw i kikupte hi thei. Ahi hang kuaman e maw, hih teng hih lecin natna ngah ngei kei niteh, kuaman hong ama khan lo. Mate, bang ci leh ei i nuntakna, ei i leitung pen hi leh sin, mate, sinful world ahi cianga, mawhna, a kia, mawhna tawh a kia leitunga om i mawk ahi cianga. Mate, tua ahi cianga ka lawpna khat khat om. Tua ka lawpna khat kong gen ma. Tua cianga tun bang hi leh kei bang, mate, hiah Sia Lian Pau cih bang hi leh, hih pilna a kicih tuamtuamte khawng bang e maw, pumpi, ei pumpi thu ahi kia leh teipan lam a tuamtuam sin e. Ahi hang ken Pasian en hih dana salvation plan nei i ciang, lungsim nei i ciang ai maw, ken bang hih siangvuante i septe khawng bang hi leh maw, ken thupi sa, ahi hang tua bek hi lo e. Hih siangvuanten hi leh tu laitak maw, leitunga natna kidim leitung, mate, fallen world a hoih pen thei dinga hong kikoih ding. Mate, ahi hang, mate, kei bang hi leh tun zatui tuamtuam thuin dinga e maw, ka nasep ahi ve tua. Ahi hang zatui ka thuin in e maw, aw, hih zatui in hong sisak kenteh, aw, hih zatui in e maw, hih natna lo hong kuta inteh, tua om ngei lo ding. Maw, om ngei lo ding. Bang hang hiam cih leh, hih natna a beisak, mate, sihna pan, sihna a zozo pen hi leh mi khat bek om, mi khat bek om, mate, tua pen Topa Jesu. Tua cianga siangvuante kiang zong khat veivei ciang, mate, khat veivei ciang tun bang hi leh band om, mate, guitar om, drum om, piano om, bass om, mate, a tuamtuam om. Tua mah banga khat veivei ciang zong ei i nuntakna ah i cidam nadinga khat veivei ciang an nek tawh zong piang thei, khat veivei ciang ihmut cimna tawh zong piang thei, khat veivei ciang Pasian tawh thu nget tawh e maw, tawh zong piang thei. Khat veivei ciang siangvuante kiang i pai kul ding. Mate, khat veivei ciang zatui zong i nek kul ding. Mate, laidal ahi zongin, mate, zatui ahi zongin, khat veivei ciang i nek kul ding. Mate, siavuan i cihte, zatuite khawng bang e maw, khat hih Pasian in zong hih mipilte e maw, khuak a piak hi mawk ahi ciang e maw, Pasian i zatuite khawng ahi kia leh hih a tuamtuamte bang e maw, Pasian i deih loh om tam om lo ahi ve maw. Tua hi cianga, mate, hih music a bass bek hi leh piang lo, guitar bek hi leh piang lo, band, mate. Tua mah banga ei nuntakna ah, ei nuntakna ah hih i cidam nading hi leh Pasian bekbek tawh hi leh zong kicing, mate, Pasian bekbek hi leh kicing. Ahi hang khat veivei ciang tua khit, mate, tua khit Pasian in zong, aw, hih ei cidam nadinga siavuante ei mai-ah a koih hi mel, a koih mel zong kithei lo e, mate. Tua cianga siavuante ahi kia leh zatuite khawng bang e maw, a hun ciang, mate, thu ngetsa i open minded ding zong ken thupi sa ing, mate. Tua cianga hin ken ka lawpna khat bang om hiam cih leh, ko bang zato ah na ka sep lai bang hi leh, zato ah na ka sep lai bang hi leh, cina tam kei, mate, cina tam, misi tam. Tua cianga khat veivei ciang i lungkia thei ahi ve. Aw, hi leh, aw, hei kia leh, hi, ka ciang natna tuamtuam, ahi kia leh dahna tuamtuam e. In, tua zong a ei nuntakna hi taka a tu mimal khempeuh ah khat ciat ah, mate, natna damloh hanga, mate, ei tunga ahi zongin ahi kia leh ei it khat, nu le pa sanggamte tunga zong, ei hi, ei tawh leitunga om nawn lo song tampi tak om e. Tuate tung hih COVID khawng bang hi leh, tana tampi tak om, mate. Ahi hang hih i Pasian tawh kimu dingin kiging ni, mate. I kiging a leh, mate, i kiging a leh, hoihtak a i kiging a leh Pasian tawh, i Pasian tawh i kimuh ciang ken bang lawp pen hiam cih leh, Revelations 21 verse 4. Bang ci hiam cih leh, hi, mate, Pasian in, Mangpau hong ci ning a, teng pan Zopau hong gen ning ei. He will wipe away every tear from their eyes. Mi khempeuh i mit pan mittui hong siaksak ding hi ci. Death shall be no more. Sihna om vet nawn lo ding hi ci. Neither shall there be mourning or crying. Mi si, mi na hanga a kikap, maw, a kithangpaite om nawn lo ding hi. Nor pain anymore. Natna zong om nawn lo ding hi ci. For the former things have passed away. Bang ci a, tua teng khempeuh bei ta ding ahih cianga. Mate, tua cianga ei, tun ei lametna hi leh ei Adventist te, Topa Jesu hong tuak kik ding, mate, lamen mite i cianga, mate, i te pa hi taka ei motto, mate, ei i theme tawh kibang, i Pasian tawh kimu ding, kiging ding, i kiging a leh i Pasian tawh kimu ciang, tua i natna, mate, tua i natna, i ngaihsutsutte, i kahnate, haksatnate, a tuamtuam Pasian in hong la ding. Tua cianga tua hun ni, maw, ei tua Pasian tawh i din theih nadinga, hi taka mi khempeuh tawh i din khop theih nadinga hanciam ni ci-a hong hanthawn nuam ing ei. Lungdam peuhmah ei. Lungdam hang ei le le guai. Tuni biak Pasian in thupha hong pia in, i pastor ten kha lam cidamna ding hong gen in, i doctor ten lungsim taksa cidamna ding hong hanthawn in, a zang ding ei teng hi hang ei. I zat kei le bel a, i kikhoppih pai man om le het lo ding dan hi maw. Tua kipan a hanciam in zat sawm ni. Tuni announcement khat nei hang in a, bang announcement hiam cih leh, tua i hun i man khit teh, nai 2 le minute 45 in a, i Academy Tower nuai ah, hih huang sung, Indian Academy maw. Tua huang sung a vak kawikawi a mu nuam teng, tua tower nuai, tuibem nuai hong kituak un ci in a, tua i man khit teh pai teng ni, a ut teng maw. Tua leh tawpna ding ken thungetna khat hong nei ning in a, vansang belna om kote biakpa Pasian, nangma hoihnate hangin, tuni in nangma in hong piaksa thupha hangin ka tu ka tate un, Topa, na pawlpi mite i khantohna ding hi ta leh, kha lam hi ta leh, taksa hi ta leh, lungsim hi ta leh, picin semsem hi banga hanthawnna hong piakte ka za zo uh hi. Topa, hih ka zakte uh in kote lungsim sungah ciamteh bek zong hi loin ka nuntakna uh a zangin, ka kim ka pam uh a om nangma thu a thei nai lote mite tungah thawn hawmkhia in, na khuavak a tangsak thei nu, a tangsak thei pa hong hisak inla, tua khawmpi bek hi loin khawmpi hong tung kik ding ah hih zahsa mi a tamzaw kikhawmin nangma i Kha Siangtho a muak thei dingin nong kiginsak ding leh, tuni zong kigin ni hi ta a, zing ciangin zong Sabbath ni hong hi ta a, ahih manin Sabbath ni in nangmah tawh kimu dingin a siangtho dingin a kigingkhol thei tanu tapate nong suahsak ding deih in, Jesu Khrist min suangin nangma khutkuak sungah nangma i hun ko zawhnate lungdam kohna le hong pai lai ding hunte nong ompih ding kong ngen hi, vantungah om Pa Pasian aw. Amen. He, tua dena i hong kipulak dan in a maw, hih sang tawh kisai nu le pa a thei nuamte in a, i tuibelpi nuai ah na ngak un la maw. Tua ciang tuni pen nai 5 pan nai 6 kikal an nek hun maw, nai 1 sung. Hi in a nai 6 lian a hih tengah i vekpi a tung kim ding in a nai 6 a worship kipan ding maw. Hi in nai 6 le lang hi lo, nai 6. An nek hun pen nai 1 sung maw. Hi in nai 5 le nai 6 kikal an ne ding. Tua kikal hun nei hang ei. Nai 6 lian a hih teng tung kim ding ahi maw, pai pan ding hi lo. Ok, ci ni le, lungdam ei.